Thank you.
Viandante de la vida, errante peregrino, que en el Calvario busca el áspero camino, perdido en noche eterna sin brújula ni luz. Aquí, por un momento detén la herida planta y mira ese gran templo que en el cielo se levanta, mansión del Nazareno cargado con la cruz. Al pie, mira esos valles profundos y escondidos que guardan de mi pueblo los cármenes floridos, las verdes y frondosas riberas del Genil, campiñas y viñedos, extensos olivares, y en ellos, engastados y en rústicos hogares, casitas que semejan iglesias de marfil. Detén el paso y mira erigido en esas lomas mi pueblo limpio y bello, cual bando de palomas, que honrado y laborioso trabaja con ardor. Escucha cómo suenan desde estas soledades ruidos de talleres y dulces vaguedades de vida, de rumores y cánticos de amor. Errante peregrino, viandante de la vida, reposa aquí un momento la planta dolorida. Después, hasta la cumbre contigo subiré, que allí vibrante nota será para tu oído. Aroma, luz, colores, rumor, canto, gemido de bálsamo sirviendo la esencia de la fe. Mas, antes que subamos al pie del santuario, repara el anchuroso camino del Calvario que empieza en las dos cruces del blanco pedestal. Por toda su llanura rebosa de canciones, sentidos misereres, saetas y oraciones, flotando de mi pueblo el alma colosal. ¿Ves? Esa calle estrecha es la de la amargura. Por ella subió Cristo, la cruz pesada y dura. También por ella sube la triste humanidad. Cruzando este camino, Jesús murió en la cumbre. Y en pos del Nazareno, también la muchedumbre caerá tras esa verja por una eternidad. Arriba, y no te canses, errante peregrino, subiendo del Calvario el áspero camino, daremos a la tierra nuestro postres adiós. Abajo quedan, solo, codicias y rencores. Arriba, el Nazareno que premia los dolores. Abajo, espera el mundo. Arriba, espera Dios. Arriba, peregrino, subamos del Calvario el áspero camino que allí en el santuario bendice nuestro Padre, sus hijos al partir. En sueño de mi vida, mi ardiente y vivo anhelo, morir tierra querida, morir bajo tu cielo y al pie del Nazareno la eternidad dormir. Se adueñan del sentimiento. Ya estarán mis hermanos en el cuartel. Tras la puerta cerrada de una taberna, se escucha un martinete de sombra y luz. La sangre se te enciende y se te revela. Ya estarán aguardando en la Vera Cruz. La luna que fulgura en ondas de plata es la misma que ves a vuelta de mí. Y hasta huele el humo de la vergara. Ya estarán preparados para subir. Al sonar de las 12, quizás un cine ha salido a la calle una multitud. Y tanto rostro extraño te pone triste. Ya estarán mis hermanos ante Jesús. Un templo barroco de lujoso mármol trae a mi memoria tu ermita gentil. Bajo
ciudadano puede dormir si el murmullo del aire se devuelve a otra cuyos ecos te llegan desde el peligro. Cuando el frío te atenaza en la madrugada y te sientes perdido en la gran ciudad, evoca cuarteleras que suenan lejanas en las callejuelas de piedra y de gato. Y en la tierra oscura de un oscuro parque, pintas una vieja con sus 7 pies y le borras uno. ¡Qué pena que falte la copa de vino que apague tu sed! Mi primer canto a vosotros que trabajáis en la sombra, a ese río de cauce oculto que tantas veces se ignora, a esos que tanto luchan, empujan y nadie nombra, los que callaron humildes nadie ve pero se nota, pintores y marineros que a Cristo y María dan forma con su lluvia de pinceles, carpinteros, los que doran esos pasos deslumbrantes que en nuestras calles asombran, orfebres y dibujantes que ennoblecen cuando tocan, los sastres y costureras, las labores de las monjas, los que quemando su ojo los mantos y palios bordan, todos aquellos que ponen el corazón en la obra, priostes y camareras que visten a la señora, a los que limpian la plaza y los altares de Sorna, los que fabrican la seda y con primor la coloca, los que cultivan las flores y a esos artistas que logran que los pasos cuando salen sean un cachito de gloria. Los del botillo y la caña, los del incienso que flota inundando nuestras calles de tan celestial aroma, a todos los que dedican al año cientos de horas, los que montáis sin ser visto esta soberbia tramoya, los que hacen los rostrillos de cartón y de escayola, curtidores y artesanos de zapatillas y botas, los que a golpes del metal, casco y espada transforman, los insignes alpatanas que no escancian la copa, cocineros y ayudantes cuyas mesas suntuosas ponen trono a la poesía y a las saetas corona, al que toca la campana, músicos que con sus notas llenan el aire de vida y el alma nos reconforta, y a ese saetero sin nombre que nadie paga ni glosa, que en una esquina cualquiera el corazón nos destroza. Mi canto a los bastoneros que sobre su hombro aportan al bendito nazareno a su madre dolorosa, anónimos costaleros que tanto sufren y lloran bajo las trabajaderas sin que su rostro conozcan, y al capataz que gritando termina con la voz rota. Nazareno, penitente, cuyo rostro nunca asoma, las mujeres que renuncian a tantas y tantas cosas, transmitiendo a nuestros hijos esta tradición gloriosa. Los que por su cofradía se quitan pan de la boca, y al que impedido o enfermo, detrás de mentales llora. A todos vaya mi canto, que sea mi mejor estrofa, porque soy el cañamazo sobre el que este pueblo borda. Vosotros sois el cimiento que a nuestro manante apoya, y siempre seréis ejemplo trabajando y en la sombra. Ya tornan las golondrinas donde un hogar las espera. Ya hay verdor en las colinas, fronda en las huertas vecinas y efluvio de primavera. Ya en nuestros valles hay flores, entre las flores hay nidos, y en los nidos ruiseñores que deleitan los sentidos con sus trinados amores. Ya son las brisas templadas, los celajes transparentes, risueñan las alboradas, los días resplandecientes y las noches perfumadas. Ya en el gemir reverbera el astro solar fecundo, que en su sideral carrera esplende su aura bandera por los ámbitos del mundo. Lenta y plácidamente la noche extiende su manto, mientras en cuarto presiente traspone por occidente la luna del jueves santo. Ya se oyen vagos clamores, religiosos y profanos, de improvisados cantores que siguen tras los tambores de la chusma y los romanos. Ya a los santos tutelares mil saetas populares nuestro entusiasmo levanta, y nuestros limpios hogares huelen a Semana Santa. Ya
cristiana canción canta al pueblo con derroche y nos dice el corazón que llegó la hermosa noche del domingo de pasión. Ya de Cristo en la abundancia la sangre fluye en la bota. Aquí, en esta regia estancia, cuyo tribunal escancia, trago a trago, gota a gota. Ya el gran sinedrio se abrió con esplendor verdadero, y el Senado se reunió y al punto Caifán mandó prender a Miguel Romero. Y el presunto procesado aquí llega diligente, igual que el año pasado, pero más mustia la frente y el pelo más plateado, que en un año transcurrido llevo en el rostro esculpido de la vida el sufrimiento. En cada arruga un gemido, en cada cana un lamento. Mas hoy, que en horas serenas a gozar dichas ajenas vuestro cariño le ofrece, atrás se deja sus penas y aquí se rejuvenece. El procesado está aquí, yo soy, castigadme bien, y si otra vez delinquí, calla la ley sobre mí y viva Jerusalén. Yo soy el gran delincuente, que de gratitud pendiente deuda tengo contraída, y daros vengo patente prueba de amistad cumplida. Y aunque torpe y sin aliño, en este papel os dejo la prenda de mi cariño, con la franqueza de un viejo y la ternura de un niño. Y sin otra compostura que mi franqueza y ternura, acepto la noble mano y este cáliz de amargura del emperador romano. Cáliz que guarda el misterio del laureo licor de la vid, licor que vale un imperio e hizo vibrar el salterio del real profeta David. Pido y suplico además que en la presencia de Anab, tendiendo fraternos lazos, al cuello me eche los brazos el pontífice Caifás. Y de esta noche al sentir el tropel tumultuario del pueblo, os quiero seguir por el honor de subir entre reyes al Calvario. En premio de mi tarea, cumplidos vuestros mandatos, permitid, noble asamblea, que apele a Poncio Pilato, gobernador de Judea, para que de esta prisión echar no se me condene y os deje mi corazón, preso hasta el año que viene, el domingo de pasión. Que a su metálico son, un sacudimiento extraño agita mi corazón. ¿Qué tendrá la campanita que a su continuo vibrar nos invade un sentimiento muy difícil de explicar? ¿Acaso sea que en sus notas y en sus dulces vibraciones lleve encerradas por siempre la voz de las tradiciones? ¿O que sus tiernos acentos, rítmicos y acompasados, nos traigan lejanos ecos de recuerdos ya pasados? Yo no sé lo que tendrá su voz limpia y menudita, mas sé que no se concibe procesión sin campanita. Ni hermandad, ni cofradía, ni cuaresma, ni reuniones en que dejen de sentirse sus intensas vibraciones. Ella es heraldo que anuncia de nuestro pueblo el festejo, y es la delicia del niño,
y es la nostalgia del viejo. Y a su paso por las calles va despertando fervores, los mismos que, cual nosotros, sintieron nuestros mayores, que al legáronos la emoción que sus tañidos levantan, nos dejaron el cariño a nuestra Semana Santa. Ella marcha a la cabeza de todas las procesiones, confundiendo sus sonidos con saetas y oraciones, y con el imperio sube al bendito santuario, dejando sentir sus notas en la cumbre del Calvario. Mas cuando muere la noche y la aurora resplandece, y la imagen de Jesús en el pórtico aparece, calla su voz argentina al nacer de la mañana, para que suene gloriosa nuestra clásica Diana. Vibra después triunfadora, y el eco de sus sonidos, pasada Semana Santa, aún perdura en los oídos. Por eso cuando la siento, y su metálico son, tras conmover a mi pecho, produce en mi corazón ese extraño sentimiento que le sacude y agita, me pregunto, qué tendrá la campanita? Entre dos faroles, sobre una alfombra de flores en una peña sentado.
con el codo apoyado en su rodilla y en la mano descansando su mejilla. Cabe más humildad y más grandeza en su singular belleza. Subiendo calle Águila, algún rostro tembloroso oculto tras un cristal llorará al ver la paciencia del Señor de la humildad. Y quizá en un balcón un pecador de rodillas quiera pedirle perdón al contemplar su herida. Y llegando al Romeral, se encontrará con su pueblo al pie de su pedestal, y después la Matallana, donde se unirá su escolta de blanco y grana, otra escolta blanca y verde, los naranjos que su flor visten al verle. Y en el asilo, pobres ancianos, una vez más rezarán. No te extrañe si es que oye como una anciana ojerosa, como una marchita rosa, pide ver un año más al Señor de la humildad. Y entre lúgubres luces dándole en torno, poco a poco irá bajando la calle Hondo. Su amor se hará apuñalada viendo a su madre de lejos en la plazuela de Lara. Y al pasar por el arco, en su angostura, te encontrará con la cara de Jesús junto a la tuya. Y entre gotas de luz, penita a pena, la llama de los cirios se harán candelas. Candelas de amor. Y por amor, se encontrará casi solo en la noche fría, jugando al escondite. Virgen María, por la calzada, solo lo acompaña el cirio y alguno más. Y aparecerá temblando por la victoria, con la faz ya descompuesta por la congoja, y al así verlo, un costalero le canta desde el convento. Con esta a cruz voy a cuesta para darte gracia por mi ventura, para cumplir mi promesa. Mi madre iba con la tuya, ay, consolando su tristeza. La calle de Don Gonzalo le hará olvidar por un rato el martirio que le espera. Tantas cosas han cambiado, pero su historia es eterna. No pasará de él el cáliz, por grandes que sean sus penas. Y en la purificación, como en un ruedo, tira la torre. Si fuese oso moreno, de estrellas me haría un capote para hacerte un quite torero. Y así llega hasta el paseo, donde aromas que suben de la ribera perfumarán su perdón y centellearán los peces que asomarán para verle desde más cerca y mejor. Le pedirán la merced doblando el caño carreta por un nuevo amanecer. Y mirando hacia la cumbre, subirá cuesta Baena en pos de la muchedumbre. Y otra vez al hospital. Y entre viva y saeta, sus ojos se cerrarán. Pero entre sueños verá a su escolta blanca y grana. Y arrullará su alegría la saeta que cantara su buen Ernesto Herrera. Va que nadie hey.
puso su cinco. Oh, sentío. Armonía de saetas y oraciones. Noche en que la luna bella, cual desposada doncella, rompe en jirones su velo y en torrentes se desata, y en luz y rayos de plata baña la tierra y el cielo. Noche plácida y serena, de aromas y flores llena, de la ribera sombría, cuya escarcha la embellece y con la luna parece un manto de pedrería. Noche pura y deslumbrante, antorcha de un pueblo amante de sus bellas tradiciones, que al sonar la campanita llorando canta y se agita detrás de sus procesiones. Noche que el pueblo pontano con espíritu cristiano pierde la tranquila calma, y ante Jesús Nazareno este pueblo fiel y bueno rinde el tributo del alma. Jueves Santo, noche hermosa, poética y misteriosa, llena de vida y encanto. Tú eres página de gloria donde comienza la historia sublime del Viernes Santo. Escúchame, Manuel. Si yo pudiera encontrar las palabras oportunas y abrir tu corazón a tus raíces, si Dios quisiera iluminar mi pluma, tú aún no puedes captarlas, mas ya vibran en el aire sensaciones de manantial, un olor especial e indefinido, que más que olor es una voz del alma. Algún día, cuando pasen muchos años, también tú sentirás esta señal
y por instinto, como animal en celo. Al reclamo de la fuente acudirás. Es la voz de la sangre que te llama. Tú no eres más que el último eslabón. Lo que tú veas ya lo vieron tus abuelos. Lo que tú sientas ya lo he sentido yo. Cuando el viernes a la tarde de figura humille tu martirio ante sus plantas, cuando los ojos de Jesús te miren y no puedas sostenerle la mirada, cuando al paso de la muerte sus tambores te presagien el final que nos aguarda, e imagines tu juicio postrimero en la curva feroz de su guadaña, cuando tu corazón se te desfoque al oír el clarín de la diana y una espiral te suba desde dentro y forme como un nudo en tu garganta. No te asustes, Manuel, es que en la sangre se transmiten las vivencias de los hombres. ¿Qué más da que no vivas en el pueblo si lo llevas en tus venas y en tu nombre? ¿No comprendes que cuando yo me vaya seguiré en ti latiendo en cada instante? Cuando mires al patrón serás mis ojos, mi boca tú serás cuando le cantes. Si yo pudiera moldear tu alma, si Dios quisiera dirigir mi pulso, oh puente del genil, ¿cómo amarrar su nervio con los tuyos? Ya viene el Francisco Lucho. Ya se ven las llamadas. Ya se acercan las figuras de ese lúgubre café que en esta noche tan bella van desgarrando el silencio al batir de unos tambores que redoblan como muertos. ¿Quién no vio a los picoluchos en esta noche de ensueño? Noche la del Viernes Santo, noche del divino entierro. Parecen vagos fantasmas que de las tumbas salieron. Semejan aves fatídicas de un color oscuro intenso, con sus túnicas de luto y sus picoluchos negros, como conos que levantan la cúspide hasta los cielos. Van en su tardo de jubile, broncos tambores tañendo, que el aire llenan de notas del más exótico acento, y cuya música triste van constante repitiendo con machacona insistencia, con el mismo martillero que redoblan los tambores. Y es la muerte que ha bajado, fiera por
empezado de nuevo. El rugir de los tambores. Seco. Grave. Ronco. Lento. Cuando ya todo duerme en las sombras del misterio y en su regazo tranquilo está descansando el pueblo, un sordo rumor lejano viene a turbarnos el sueño. ¿Quién se atreve de esta noche a interrumpir el silencio? ¿Quién de esa música triste lanza sus notas al viento? De esa voz al conjuro nos ha respondido el eco. Son ellos los picoruchos que siguen al Nazareno, caballeros de la muerte que doblan en el entierro al batir de unos tambores. Rostrillo, humilde cartón, que unas manos artesanas te dotaron de emoción. Rostrillo, humilde cartón, representación viviente de algo que dentro se siente y no tiene explicación. Rostrillo que das la vida a aquel que tú representas, pues vas viviendo por dentro lo que otros ven por fuera. Y aunque puedas ir cubriendo un rostro que va llorando, tu cara de cartón piedra se nos muestra disfrutando. Y a fuerza de seguir tapando emociones tan sinceras, puedes disfrutar por dentro o llorar siempre por fuera. Serás el grave Caifás, autoridad de Judea, o el escriba de la ley, la figura de la sexta, y también samaritana, para calmar la sed nueva, lazarillo en el pretorio, o el don de la fortaleza, aquel que un castillo en martirio en sus manos siempre lleva. O serás en las virtudes el amor o la paciencia, fariseo en los testigos y memoria en las potencias. Rostrillo de las Marías, que ungieron llenas de pena, de perfumes al Señor, que olieron a primavera. Ser Malcó en el prendimiento, Ezequiel en los profetas, los doctores de la ley, o Pilato en la sentencia. Muerte en las postrimerías, la Sibila o la Prudencia, Verónica que mitiga, o María Magdalena. E yermo de los getones, rostrillo de las mozuelas que dieron la palangana al que mandó en Galilea. Natán, o el rey David, el de la espada de acero. Diablo en los picoruchos, para arder en el infierno. O aquel de tela metálica, con los bigotes enhiestos, que hace ya unos pocos años desfilaba en el imperio. De Salomé o de Judith, que la cabeza pidieron del Bautista. El de Sara o de Tobía, los hermanos Macabeos. Y San Pedro, el de las llaves, que está en el apostolado. Y Barrabás el maldito, que sale con los atados. Y así una lista inagotable, que hace casi interminable esta representación. Rostrillo, humilde rostrillo, quien te lleva con orgullo, te va dando el corazón, el amor y la alegría, el recuerdo y la emoción, y vida. ¿Quién diría lo que poniéndote sentía, siendo un humilde cartón?
de mis tiempos, quizás inútil y turbia mi mirada. Cerraré los ojos buscando en el recuerdo de mi vida la dulce madrugada. Y en esta madrugada, mi memoria hará pasar por mi mente adormecida los momentos más sentidos de mi historia. Antiguas cicatrices ya olvidadas, relámpagos de furia contenida, lágrimas, amarguras desatadas del volcán de amor y miedo de mi vida. Enseña la verdad. En ella, amigos que siempre me han querido, manos abiertas brindándome amistad, rostros confusos pasando como un río, dejándome en la frente un ósculo de paz. Es mi cuartel, ay, mi cuartel amado. ¿Cuántos momentos sublimes he vivido? ¿Cuántas lágrimas de amor habré llorado? Todos, apiñados en la puerta, sabrán a despedirme como hermanos y sentiré un mordisco de vergüenza al comprobar el calor de sus abrazos. Y allá en el horizonte de otra vida, volveré la mirada emocionado. Veré un punto de luz, una sonrisa. Es mi cuartel. Adiós, cuartel amado.